السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. ما بعد. Bapak Ibu Saudara jemaah rahimakumullah, alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Pagi hari ini hari Sabtu, mohon izin memajukan karena di hari Ahad besok ada kegiatan di luar kota. Pagi ini insyaallah kita akan melanjutkan kembali tadarrus Al-Qur'an kita juz ke-10. Juz ke-10 dimulai dari surah Al-Anfal ayat ke-41. Sekali lagi juz ke-10 dimulai dari surah Al-Anfal ayat 41. Surah Al-Anfal ayat 41 awal juz ke-10. Insyaallah sebagian ayat-ayatnya akan disyarahkan oleh guru kita Ustaz Toto Edi Darmo MA. Mari kita awali majelis kita dengan bersama bacakan surat Al-Fatihah. Semoga dengan wasilah, dengan barakah Al-Quran, Allah Ta'ala anugerahkan untuk kita, keluarga kita, saudara kita. Pertama, kekuatan iman Islam di akhir hayat kita, anugerahkan sehat afiah, dianugerahkan keberkahan, dibukakan pintu-pintu keberkahan, dikabulkan hajat-hajat yang baik. Juga kita doakan apabila ada di antara kita, keluarga kita, saudara kita yang sakit, semoga Allah hilangkan sakit dan penyakitnya, disembuhkan, disatafiatkan kembali, diberikan pula kesabaran. Kita hadiahkan pahala kebaikan bacaan Al-Quran untuk orang tua kita, guru kita, saudara kita. Ala hadhihi niyyah wa likulli hadaratin muslimin. Ali wa la zawj wa jiwan. Sahabat wa tabi'in wa lam yajid. Minal mu'minin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزل
أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم
كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعدهم وطعنوا من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن
عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالآخرة
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله
ورسوله قالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن
ليكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waffaqana listima'i wa qira'a wa tadabburi ayatillahil azizil hakim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat subuh dan syamaan Al-Quran yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah pada hari ini dengan dipandu oleh guru kita Al-Ustadz Dr. Kiai Haji Sofyan Hadi Musa, kita bersama-sama menyimak dan mengikuti sambil membaca dan mungkin yang ngerti artinya langsung memahami Al-Quran juz 10 yang dimulai tadi di surah Al-Anfal ayat 41 sampai 9 dimulai Al-Anfal dan At-Taubah sampai At-Taubah. Kalau nggak salah sekitar 128 ayat itu. Saya hitung 35 ayat 41 sampai 75 ditambah 93 ayatnya. Subhanallah, tentu 128 ayat ini sangat penting sekali bagi kehidupan kita sekalian dalam menyiapkan berbagai hal, terutama apa yang dikandung di dalam surah Al-Anfal maupun At-Taubah ini, hal-hal yang sangat fundamental, sangat penting dalam kehidupan kita, apalagi saat ini kita sedang menghadapi krisis global isu-isu pertahanan, militer dan sebagainya. Mengapa? Karena di surah Al-Anfal, Al-Anfal itu artinya rampasan perang, Bapak Ibu sekalian, rampasan perang. Jadi ini berbicara tentang peperangan pada zaman Rasul, kemudian menghasilkan ada satu harus diatur ini. Kalau menang itu harta-harta yang dibawa oleh para pasukan musuh diapakan, itu dirampas kemudian dibagi-bagi, ada bagiannya untuk Allah dan Rasulnya, kemudian untuk kaum muslim, untuk tentara dan sebagainya. Kemudian At-Taubah atau Al-Bara'ah tentu artinya adalah tobat tobat atau pembebasan, atau pembebasan itu dalam arti itu enggak urusan lagi. Maksudnya Allah dan Rasulnya enggak urusan lagi dengan orang musyrik, orang kafir, orang munafik, udah perangi saja, Allah enggak urusan lagi tuh. Baro'ah itu artinya apa? Udah saatnya enggak mau urusan lagi, karena di surah Al-Baro'ah itu tidak diawali dengan basmalah, Kenapa? Basmalah itu Bismillahirrahmanirrahim terlalu terlalu indah untuk dimasukkan dalam surah ini. Kenapa terlalu indah? Ini bicara sudah Allah sudah murkanya, udah bencinya, sudah enggak ketulungan lah pokoknya. Ini orang kafir, orang munafik musuh dalam selimut, si muka dua ini udah sikat aja lah gitu kan, gorok, bunuh, habisi gitu kan. Nah karena itulah kan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Rahman Maha Rahim. Rasanya kok kurang pas, kira-kira begitu. Maka tidak perlu dimasukkan ke dalam surah At-Taubah, meskipun ada yang berpendapat bahwa itu nyambung antara Al-Anfal dengan Al-Bara'ah. Baik Bapak Ibu sekalian, ini menarik. Kalau menurut saya membaca juz 10 ini harus diawali dengan peristiwa hijrah. Mengapa Rasulullah SAW itu hijrah?
Nah, ya pertama itu, ya. Maka jawabannya tentu karena dakwah di Mekah mengalami kesulitan yang sangat amat, gatotlah, gagal total. Sudah nggak mungkin lagi orang didakwai. Oh, kenapa? Orang kafir itu diajak dengan cara yang lembut, kagak masuk. Dengan cara sementara kekuatan umat Islam sangat. Nabi itu sudah hijrah ke Taif, pulang-pulang dari Taif itu, ya dilemparin di musuh itu sampai berdarah Rasulullah SAW. Nangis Rasulullah di bawah pohon. Ya Allah, saya udah nggak kuat ini. Dakwah di Mekah itu di sana, ya itu diboykot ekonominya dan sementara ke Taif ini yang agak, ya mungkin orang-orang gunung dikira mau menerima hidayah Islam, ternyata juga sama. Akhirnya sampai Rasulullah itu berdoa itu benar-benar ini asku ilaika du'fa quwwati wa qillata hawani 'alan nas. Aku enggak kuat lagi ya Rasulullah. Akhirnya Rasulullah di Isra Mi'rajkan. Pertama sebenarnya pamannya istrinya meninggal, pamannya meninggal, kemudian di Isra Mi'rajkan semakin kuat, tapi kemudian dihijrahkan Rasulullah. Nah itu ayatnya itu yang nyinggung tentang hijrahnya itu pada saat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu di dalam surah At-Taubah itu illa tansuruhu wa qad nasruhullahu id akhrajul ladzina kafaru thani dhumma fil ghar id yaqulu sahibi la tahzan innallaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu 'alaihi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimatallahi alladzina kafaru sulfa wa kalimatullahi al-'ulya wallahu 'azizun hakim. Itu ayatnya di situ tadi kita lewat itu. Harus kita baca dari situ. Apa maksud ayat tersebut? Ya, ini kalian ini disuruh perang aja berat. Emang kalian itu sudah pernah menolong Rasulullah apa? Ingat dulu Rasulullah itu ya sudah mau dibunuh ya oleh kaum orang-orang kafir. Kemudian di sini dikatakan faqad nasrullah, Allah yang menolongnya. Ya ketika orang kafir itu sudah mengusir akan memang membunuh, kemudian bersama dengan Abu Bakar, ya di sini idhuma fil ghar, keduanya ada di dalam gua Tsur, ya dikejar-kejar. Dan jangan mengira, kita kadang mungkin lupa bahwa hijrah itu dikiranya semalam 2 malam, itu bukan segitu. Hijrah itu dikejar-kejar masuk gua itu 3 malam Rasul itu nginep di gua Tsur itu 3 malam. Karena apa? Untuk menghilangkan kepastian itu orang-orang kafir itu, karena itu ada 2 jalur yang berbeda dari Makkah ke Madinah itu. Jalur yang ditempuh ini yang perbukitan. Ketahuan jalur itu pasukan sudah di depan di dalam Gua Tsur itu. Ini jejaknya sampai sini, tapi kok guanya kelihatan masih perawan istilahnya. Perawan, ada ini ya, ada sarang burung, nggak mungkin orang masuk sini, nggak mungkin, balik lagi mereka. Padahal Rasulullah sudah tahu. Padahal dikatakan di sini ya, idh yaqulu li sahibihi, pada saat itu Rasulullah berkata kepada sahabat Abu Bakar, la tahzan, nggak usah gelisah, nggak usah sedih Abu Bakar, innallaha ma'ana, sesungguhnya Allah bersama kita. Abu Bakar sampai pada saat itu pasukan musuh itu sudah di depan pintu Gua Tsur itu, sempat ada ular menggigit tangan itu, mau menjerit, ditahan-tahan. Ini diceritakan di dalam surah At-Taubah ini. Subhanallah. Ya, jadi kondisinya. Lalu kemudian dari peristiwa hijrah itu sampailah ke Madinah. Jadi 3 malam di Gua Tsur, perjalanan 8 hari itu. Perjalanan 8 hari ya untuk menghilangkan jejak, sampai pasukan itu akhirnya ya orang kafir mengejar melalui jalan lain. Nah, bukan yang jalur alternatif ini. Nah, kan di saat itu akhirnya selamat sampai ke Madinah. Selamat kemana? Barulah itu semua kaum muslimin yang ada di Madinah mengatakan Tola'al badru alaina min saniyatil wada, itu peristiwa hijrahnya itu.
Subhanallah. Tala'al badru alaina wa bulan purnama sudah muncul di tengah-tengah kita, sudah sampai itu min saniyatil wada, itu dari Bukit Sania yang biasanya dipakai buat perpisahan kalau orang mau pergi ke luar kota itu dari Madinah sampai di bukit, ya udah ya hati-hati itu sampai di sana ketemu itu. Wajib bersyukur alaina, kita harus wajib bersyukur. Syukur kita ini ada seorang petunjuk al-hadi, ya Rasulullah SAW akan membimbing kita menganut agama yang benar, yang akhirnya orang-orang Madinah menyambutnya dengan penuh kesyukuran. Ya akhirnya Rasulullah pun dakwah di Madinah, subhanallah, sudah disambut oleh orang-orang Ansor yang ingin sekali masuk Islam. Mulailah tahap pertama hijrah, ya orang hijrah dari Makkah ke Madinah itu bawa bekalnya semampu tubuhnya, membawa bekal itu sampai di sana kemudian ditolong. Itulah orang muhajirin ditolong oleh orang Ansor. Tapi kita ingin bicara ini surah ini konteksnya di mana? Ini musuh terbesar dakwah di Madinah tiada lain adalah eksternal dan internal. Eksternalnya orang-orang kafir yang ada di Mekah yang dendam kesumat. Benar-benar katakanlah dia itu mereka itu ibarat, maaf ini kata-kata kasar, kurang ajar ya Muhammad itu sama Abu Bakar bisa menipu kita sampai ke Madinah. Kapan kita serang aja lah Madinah, kira-kira kapan kita habisin aja meskipun sudah di negeri orang lain. Gitu. Kira-kira begitu. Pokoknya ini luar biasa. Ini dendam kesumat ya. Apalagi dendam itu terjadi setelah kafilah dagangnya Quraisy itu dicegat pada saat perang Badar. Dicegat maksudnya kita mau minta ya itu setelah setahun, kemudian ditanya di mana tahun kedua, kami minta ya kami ninggalin harta benda itu di Mekah, pastinya dirampas juga karena saya mau minta bagiannya. Wah akhirnya ada Sandi datang ke Mekah mengirim pasukan perang 313 lawan 1000 pasukan. Nah ini juga disinggung di sini, luar biasa dimenangkan oleh umat Islam. Perang Badar lewat, perang-perang lain kemudian dirancang. Dan yang menarik di sini ternyata di dalam surah inti dari surah At-Taubah itu adalah Rasulullah SAW ya memang udahlah baro'ah, sikat aja semua orang kafir itu, sikat orang. Di dalam surah At-Taubah disebutkan di ayat 73 ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghludh 'alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Artinya hai Nabi, udah sikat habislah orang-orang kafir sama orang munafik itu, musuh dalam selimut ini. Berkali-kali perang itu gara-gara munafik, Pak. Ya, kita lagi bicara ini strategi perang kita begini, langsung mungkin kalau kita SMS atau WA gitu kirim ke pasukan musuh, ini kalian bakal diserang dari sini. Kurang ajar itu. Persekongkolan orang munafik dengan Yahudi Madinah, Bani Quraisy itu, wah ini luar biasa. Selama 7 tahun lamanya ini musuh dalam semen. Makanya di ayat ini yang di dalam surah At-Taubah ini yang tidak dikasih Bismillahirrahmanirrahim ini, Allah langsung merintahkan sikat habis saja itu orang kafir sama orang munafik itu, dan kerasin aja sikat habisin aja mereka. Walut alaihim, bersikap keras maksudnya dibunuhin semuanya aja. Wa ma'wahum jahannam, tempat mereka itu adalah Jahannam, wa bi'sal masir, dan itulah tempat kembali yang paling buruk. Jadi di ayat inilah yang kemudian dikatakan surah At-Taubah itu surah yang pokoknya sangat keras. Memang itu dibaca ya, sangat keras sekali. Ya pernah Nabi itu luar biasa melihat ya, pertentangan ya, orang-orang munafik ini, persekongkolan mereka dan sebagainya. Nah karena itu memang
kalau kita melihat surah At-Taubah itu dari sisi pertentangan saja, sebenarnya ini kan persoalan umat Islam itu mempertahankan kota suci, tempat suci ya. Pertama itu adalah Masjidil Haram. Sampai di ayat ini innamal musyrikun najasun fala yaqrubul Masjidil Haram. Orang-orang musyrik ini, orang-orang kafir ini adalah mereka itu najis, nggak boleh mendekati Masjidil Haram. Mana tahun ketika sudah beres di dalam negeri, ya Rasulullah tahun ke-7 ya kemudian berangkat ke Mekah. Untuk apa? Untuk ziarah ibadah haji. Tapi di Hudaybiyah ditahan oleh orang-orang kafir. Akhirnya terjadi perjanjian perdamaian Hudaybiyah yang menguntungkan, kelihatannya menguntungkan orang kafir, sementara merugikan orang muslim. Apa diantaranya saat itu? Gencatan senjata 10 tahun siap, ya kan gitu kan. Yang orang muslim ya, yang keluarganya dia pengen tinggal di Mekah dipersilakan, tapi harus masuk kafir lagi. Waduh berat ini, tapi Rasulullah nggak apa-apa kamu sana nanti dakwah gitu. Jadi dia kafir lagi, ternyata dakwahin saudara-saudaranya ya. Kemudian hajinya boleh tunda tahun depan, wah gitu kan. Kemudian orang-orang Islam yang sudah murtad nggak boleh ditarik lagi. Oh ini merugikan ini. Tapi setahun kemudian dakwahnya pelan-pelan. Begitu setahun kemudian Rasul bisa kembali lagi dengan keadaan aman. Ternyata terjadi Fathu Makkah, ya, dan terjadi Fathu Makkah. Itulah keberhasilan. Jadi ini sekali lagi membaca surah Al-Anfal ya. Bahkan lagi ini salah satu tanda kemenangan Islam itu bukan hanya rampasan perang, juga di sini dijelaskan soal pembagian zakat. Itu disebutkan innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allaf qulubuhum fir riqab wa fi sabilillah sabil, dan al-ayah itu 8 asnaf. Itu juga di sini. Maksudnya apa? Setelah Islam maju, Islam bisa mengembangkan ekonomi. Hal ini terjadi di dunia saat ini di mana Islam kelihatan tidak mempunyai kekuatan militer. Dan kita baru menyaksikan ternyata ada negara Islam yang diam-diam dia mengembangkan kekuatan militer yang sangat. Ini Islam pun agak bangga sedikit. Kemarin perang 12 hari antara Iran sama Israel itu kayak kita agak bangga sedikit. Ya. Selama ini saudara kita kunut nazilah, doain ya Allah tolong orang-orang muslim yang di Palestina, menangkan mereka. Itu doa berbulan-bulan, bertahun-tahun, sudah lebih setahun lamanya. Tapi kayaknya enggak punya kekuatan karena Timur Tengah semua dikuasai oleh Amerika. Tiba-tiba ada satu negara yang mempunyai kekuatan, kita kagak bangga. Mudah-mudahan ada kejayaan Islam berikutnya. Itu saja yang bisa disampaikan. Mari kita kuatkan ya mungkin kedekatan kita dengan Al-Qur'an, dengan Islam, sehingga Allah memberikan pertolongan kepada kita semuanya. Hadanallahu iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu